Sangar khothlir bung rukna ziak tu changamar thuruk thin thawng tak mai a hriat chhuah ni atanga ni engemaw haliam hnu pawh chuan sangula chuan a thil hriat chu an pasal tha chan hoitlura hrilna hun rem chang ala hmu thei lawa ni khat chu chahnu lam deuh tawa an kholam atanga lo lam pan tura em phur chunga akal nak lai chuan zawlam pan tura an pasal tha chan hoitlura silai nena kal chu muta lau mai ti chuan manmo takin an pasal tha chan hoitlura chu avawum tangala avawum phak don chuan pasal tha chana chu ron hoiletin sangula amalam panalo tlana han mu chuan alo ding ve maya sangula awathlen phei chuan chana chuan wala ayenga tia khati tak maya in man mo chuni I fe don emmi an lo ti vara sangula chuan luam chung hian o bu ka cheke khatia iram wak don emmi tinan zota chana chuan sangal chan katum deu lo male mania la khan ngalmal hilo chun hlum de maya sangal chua du deu te hi hilo shamial lo mo nui sei pa chuan a han tia sangula chuan ka pachana thin hi a nang tluka kan khoram hra chiang anom hleinem mi ka hliam hnu che thei to lo ka wa chun hlum mai ni kha alo ti ve maya ma se chana chuan zawlama hian ka wak chuak khat riau maya ke ai chuan I hretam deuh tura ka ngai deuani an tia sangula chuan biak fal theina hun mu beisein nimin pia mai khan kan lo monga pang bal chu ngal rualin han ron nor ngei maya silai kan nei ve silo wangin kapa in chan rem tilawa anu mavel chu idu chuan lo en la a han tia sangula beisei lo tak mai in pasal tha chana chuan chuti ni hnu mundang danga wa po ngai lo chu hote in lo lama chuan I kal to teang ti paina kal ngal futa sangula te lo lama chuan an kal ta ngala sangula te lo an juk thlen chuan sangula chuan an lo mong lam ko pa chuan khu laya bel phur kung zona khuan ania pangbal chu kan chin a kha tokin an ron nor ve renga tin han ko muwa sangula vek chuan ala ma thawa thlam lama te la thu chol vela bu ban zu te po ka paina siam khamole tin omzenei deuh maina han soma a bei sei lo tak main pasal tha chana chuan puchal liana bu ban zu zong ka mai phal mia nang thlangan mama chuan karon kal tapawani ang chu ti pa chuan thlam lam chu apan tangala sangula chuan ti fu in ti fe mai hian a zui phei ve a thlaman wathlen chuan ngula pa chuan bualo chil lo mai an kho pasal tha chona an mu ta chuan makti mel fe mai hian he chona la ni reng chein iram wak don emmi an lo ti thuaya chona chuan sangal chan katum deu lo mole ma se chumi ma chuan bu ban zu te po han ho vele phot kan du mole an lo ti sam eta chu vele sangula pa chuan ngula I pachona kha bu ban zu kan su sakro khai bu zema khan ka up kha adu to kin han hop te se an ti ngala ngula po chuan phur takina pa soyang chuan a bu ban zu up chu kai chuakin pasal tha chona chu a han su sak ngala pasal tha chonan tui ti taka bu ban zu hop lai chuan puchal liana chuan chona ka fapa hian thil poimo deuh mai hri tur chen ania thu tak nge ni zong ka hrelo na ma se hriat du zong takanin ka ring ani a han tia pasal tha chona chuan a hmui tuai fai pa chuan ngula eng thil nge min hril du a tin han zota chu vele ngula chuan an khochol muna a thil hriat zong chu chip chiar takin an pasal tha chona hena chona soi ta vek maya a soi zo chuan pasal tha chona chu ngoi vunga chol muna imi mu te chu an meli hre thei lo mo tin sangula chuan zota ngula chuan o an hnunglam che ka hmuwa
a thim to em awangin an hmel ka hmu chiang thei lo ani alo ti ngala chuta sangula pa chuan chana thutlinga ngai chi ani meu don em mi an lo ti vata pasal tha chana chuan pachal kan lal mak taka bo dai dan te khama ke ti ve lo mo uluk taka ve na ni kha kho chung ama phia ru tu an omani ngat mai tuna chuan aladam nge chuani mela arang lama kan chan chu awata ngai don ani a han tia chona bok chuan ka chunga po kutlek hial an du chuan zanin po hian min zui ru reng ani theya chu wangin thlama hian khothim thlengin ka omanga zan laya kan kholama hongin kami hriat chian tlangwal tlem te hruain mual ser ngolama kan kal don ani atilea ngulapa chuan zanin la kal po chul kherem mi kanupa tenen po rem han ruat tlang phot ulamole alo ti velea ma se pasal tha chona chuan kanupa ten an hriat chuan khoyamo alo pu rule mananga chu wangin zanin la hian kan lal chu alada mem ti kan fia don ani hetiang thil ti tu te chu a hle ral fek hial ka duang an ti piep tamaya pasal tha chona bok chuan sangula poin zanina min ran zui honga kan tlangwal te nena ama nge hian na thil mu chu a soi don ani ti chuan ani chu kholama halo omanga mual ser la mero min zui velawang an tilea ma se ngula pa chuan na fa pa chu ngai tu mema anun na ta na lo om thei ti hriain chona nena chuan chona ka fa pa hi chu he thila hianin nam hnoi velo se ka duani kholama chuan lo hong ve lo mai ro se an lo ti vata ma se chona chuan tuna chuan a du emo du lo emo he thila hian ain nuk lut to tho ani pachal ifapa hi ka veng him zo lo ani chuan a thisen mo chu ka phurang tu kut ma tur lawang ti ka tia ma che a han tia puchala po chuan han ti ngai na vak a hrebi to lo an kho pasal tha huai sen le an mani chung ko tan po mi tangkai tak mai sangula kai hruai fo thin tu ani awang chuan a hnial zui ta bik lawa a to pa chuan ngula pa chuan kan pasal tha berin iti chuan ni miang ma se ka fa pa lo hi chung ku ka nei lo ania an ti le sham peka pasal tha chona po chuan sathiam takin pachal ka sathiam lutuk chelom anun na ta na lo om eng ma om lawang khuwa po tlangwal ten an veng tlat don ani tin alo tong thlamuna zan lama chuak tura anin rel fel nu chuan thileng engemaw soi hoin an thumuang ta ni aliama zan alo thlen chuan ran nung chi hrang zan lama chazong chi te an lo wak chuak tana zan dangang bokin chumi zan po chuan thla ayeng no ngul mai le ngala sangula te chu an thlam nam thla ka chuan thuin an ti tia pasal tha chona chuan kan lal kam lawa chu alo ladamani ngat chuan kan tan po mala ka ol sam le sot donani lu sei ho rama po ro pui takin kan kir le thai don zunia le lal kan nei chuan thukhat vuanin kan ding tlang thai to donani a han ti sapa sangula chuan heng wangin nge lu sei ho rama chuan kan kir kherang ni an lo ti vata pasal tha chona chuan kan thla tu ten an lo lu to ramalom kan kir le nge yangai ni tin lo changa sangula pa chuan chana kan lal chu lo ladam po ni se ro rel tlakin om karing to hek lo mai kan miten om ho chuan thatakin anen kolin karing ho lawani aron tia chana chuan ningot mai an ngai sana saviau tura ngaila nung dama alo lom chu yan bei sei phot teang tin ti chuan zan lai ar khuan hun thleng chuan an ti zui mal mala zan lai ar khuan hun pel hret nu chuan lung thulian pasal tha chona le sangula chu an kholam pantur chuan zan thlaiang hnuai chuan an kala pasal tha chonan mei chera chit ati lo wangin mei cher chilawin thlaiang ring chuan an kala
thla man chhuah san hnu chuan a fapa kal liam tur chu chal lian a chuan a thlir zui vong a hmuh nun ber hun te ani mai ang tia hlau le mai mahse an pasal tha chuan a thu tiam a hlen nge a ring tlat ani an kal liam hnu thleng chuan a thlir renga vau an lu hnu chuan thlam chhunga lutin ril ru dam zan lo chung chuan mut mun a rem ta sang ula le pasal tha chuan a chu biak point belem lo chuan man hmang reng takin an kholam pan chuan an kal ta zela thui fe mai an kal hnu chuan sang ula chuan ka pachon minen thlareng tu anomang mai kan hriat chu le tin chana chu a han bia chana chuan zoi sap hian in ring reng khan om la engma lo tur om lo e i chem pui kha vuan het via wang che halo ti maya sang ula po chuan a chem pui chu hai te tanga phorin nget tak chuan a hum ran mai thom engma hrelem lo ma se engemo mol tu riaw ma wang chuan eng thil po ma chhon thei turin anin ring ran thung amaro chu sang ula bai sayang chuan eng thil ma chu ron thleng ta lem lawa a hlau deuh wangin na ngai tuana thil thalo halo lut mai anga ngai mai ani chutia kholam panan kal zel lai chuan korte pakhat hi an kalna tura chuan a luang tlanga kor ruam lai chu thingkung lian tak takin a bo wangin a thim cha mup mai luite tui luang ri her le a kha to ka ching pirinu sham dut mai lo chu eng thom ma hriat tur om lo sang ula te chu kor ruam lama chuan an lut zela kor ruam lai vel chu a thim zual deuh bika korte an va thleng don trep tia chuan kong chhak lama tangin voile khata silai ron puak ta dur mai pasal tha chona chu tre thotin kong thlang lama alum thlata ngala chuti rual deuh thaw chuan sang ula chu ban thachak tak mai hian nung lama tangin aron rek bet ta chat mai le sang ula la loin ring man hek lo arek tu pa chuan kong dunga chuan anu pheita sang ula chu a thaw ka cham lek mai arek tu pa la chuan thla mai atum lo ni hian alang atal chu wat lo chuan arek lum thei mai don ani ti hriain sang ula chuan a thanei zong som khomin nung lama anon phei vaka arek tu pa po chuan chu tianga ti chu lo bai sei vak lo ni turani nung lama chuan an tludun ta chutian tluk rual chuan sang ula chu talpit man lau mai abok khup zonga in let ngalin ama ron rek bet tu ti hriat lo chu an bo bet ve ta thunga ama ron rek tu chuan no pang mai ne rual kan i hleinem khonge kan that long chati pa chuan ngula chu ron le thal mai han tuma ma se chu pa chuan ama bo bet reng tu chu a hra chiang lo ani sang ngula chuan zoi sap hian doi zepa kan rek lum zok teng che ti pa chuan chu pa ngong chu akut pan hin rek ta chat mai le amire pa chu atal na samai ma se arek tu ngachake mawang chuan tal chuak thei chi ani hau lo ma se chutia ma ron bei tu are ngong lai chuan nung lama tang hian tlangwal pakhat hian ngula chu aron tlo zot maya sang ngula chu a thohok mai malama a bok phei rop maya aron tlo tu pa chuan aron zuan le ngalin sang ngula chu aron bo bet ngala sang ngula tan po tran lo kho na man om hek lo aron bei tu pa chuan konga tak mai chuan a bo bet tlat mai si chuti lai chuan ama aron bei masatu kha lo tho velein sang ngula chu aron chui zot mai sang ngula la chu na ti om po hian om du lawa ma se mi hring ve tho han nia wang chuan a chau tran ta hle mai a khomu te po a fia lo ruai ta mai ma se voile khata ama chir nok tu pa chu rak thot maya
kong sira chuan atluthum uka sangula bo bet mek tu tlangwal po chu tu mo hian a ron phi tho dor mai sangula lo bei tu te chu an rizot zota an che chel chul mai ni sangula chu theilo hian an in nam kang trok troka a nar te chu a thi zel zul mai le ngal chutia thokan na tu mek lai chuan an pasal tha chona o ngei mai chuan ngula ti khan lo ha dam ri ro kan zong mel cheu hi kan chir shrep lomange aron ti tamaya an pasal tha o a hriat vele chuan thut po thu chuak lem lovin a bok ta hle maya chuti lai reng chuan ama ron chir shrep tu te chu na tuarin an ra chul thung reivak lawa chuan sangula po chu anate zia deuh to in an ding chuaka pasal tha chona thin rimero are lo ti hriat tak mai hian an mani lo bei tu te chu an la ri zot mai sangula ading chuak fel chia tia chuan pasal tha chona chuan ngula mai cher tur han siam thuaite kan mi te nom ho hi an mel han mu chian po chak om renge aron tia sangula po chuan thu oi takin thim tham hnuai chuan mau ro an zong kuala reivak lawa chuan mai cher tur cha siamin aip te puya mei tal chuan na thel ro dep kain mei cher chu an chiang ta pup mai le mei cher eng hnuai chuan an mani ron bei tu te mel chualang chiang ta lea tlangwal pakhat sangula ron rek bet tu chu sangula te chuan tunge ni an hre ho lo mai silai met puak tu ero an khotlangwal sil thanga ani thung pasal tha chonan a chirna sat em awang chuan a chet po che thapei lovin a thot le maya an hmai tela chu thi seng sung mai le ngal sangula chuan pasal tha chona hena chuan makti mel takhian an ka fu che khan ka hresia liam hi van nei lo ve an tia pasal tha chona chuan kan mi doi zep hril thang hian min ka fui reng ami an mani ti dernan kong thlang lama tre thot chungin kalet thlata ni kha ka thi tai motin nangma kha anon bei ta che ni kha in ring pen pon sa ni la zong an ne hau lawang che aron tia sangula chuan nui chung hian lo chho wat tu che nia min lo chir lum man tre palom man ti vele a pasal tha chona chuan ka duai thui ka thleng thla lo male alo ti vata an pani chuan an han nui dun le ria pasal tha chona chuan an mani lo bei tu te chu a phuar zui mola a phuar fel vek nu chuan pasal tha chona chuan an khotlangwal sil thanga nena chuan engwanga min lo bei nge in ni i soi du lo chuan i ril ka pot chuak vekang an ti ta si mai sil thanga chuan har sa ti tak chung chuan ka ming thatna tur zong nang man i khum veka ka huat em wang che ni eron tia chona chuan nui huwa chung hian alo ni mo chuti si chu sapui kan bei lai te aralin min run trum te kha ni lo lang ngai si lawa a chan thadeu dang chu omang mole zep then hila nei chia mai han tilea ma se sil thanga chuan thudik tak ka soini alaron tile shama chu vele pasal tha chona chuan engtin nge karin thayang che kan lal kam lawa aladam thu ka hriat in hlau wang ani che kangmo an tita chu thu an hriat meu chuan sil thanga ta thian dun mel chu adang sot mai pasal tha chona bok chuan tifuin ti tak mai hian tuna chuan soiturin hretalo boka kan that to mai ang cheu in thurual pui te po kan man vekanga kan khai hlum phiar don ani ti pa chuan an mi man te ngonga chuan chempuin an tina chuta meu chuan sil thanga te chu an hlau thong ta okhur dar chung hian sil thanga chuan khonga in min zuala engkim ka hril vekang che aron ti ta troka ma se pasal tha chona chuan dot bak min hril lawange
dam reng tla kini lo hi ti paina chempui chuan lek kang vela chu vele hril thanga chuan kan sadot lian kunga tir kan ni kan lal kam lo po mual ser pu ka kan da mi then khatin anom pui aron ti ta pasal tha chona chuan sangula en pa chuan a thu soi chu yoi zong ani em ma han tia ngula chuan adikin ka ring ani man zana chol muna an soi ka hreto tlat mai alo ti sam eta hril thanga te thian dun tan chuan engma thup theiom talo a topa chuan hril thanga chuan kan lalin kan chung khat leina nai tam tak khoshing neya pu te a tha wang khan kan ho em ema hetiang hian ma kan lata ni a fa tele anupui kha turin kan hraya ama kha chu kan ru chuak thunga a hreom theiang ber turin puk chunga kan hreng ta ni aron tia chona chuan kho chunga tu te nge in lam tang om ve tin an zot le a hril thanga chuan kan sadot le keima ba ka kan upa hrang khama an ti zat zata pasal tha chona vek chuan midang tu manom lo mo tin an zot le a hril thanga chuan anom lo thu in alo changa pasal tha chona chuan kholam pan pui phot chu tha in na hreta ti chuan an kholam pan tur chuan an in chom chhota khuwa han thlen don meu chuan kola eng uar to maya pasal tha chona chuan an mi man te khuwa an lu pui chuan an thurwal pui dang ten lo mu in an lal handa na mun an lo son pal mayang ti lauta ti chuan an khuwa tanga lavak lawa ram ngon waya chuan an mi man te chu an lu pui ta phota ram ngo chunga an lu nu chuan an mi man te chu thingkung pakhata hian an phuar beta an phuar zo nu chuan pasal tha chona chuan ngula nangin kan mi man tai lo vengla khuwa khian arukin ka han lu tanga tlangwal dang karon tir belange a thaem chu lo la that lo la tin an hrila sangula chuan an thurul pui dang ten an lo mu chu chuan a thadon em mi an ma ni la khuwa mu turin anom don si lawa khuwa damai hoa an ma ni an ho ve si lo chuan an lau thong hian kan lal chu an lo da son dai mai lo mo a han tia pasal tha chona chuan ani chia mai chu wang tak chuan khuwa arukin kalu tanga kamirin deuh te karon tir don nia ti chuan heta hian khomi puite hriat mia lovin kanin mu kho manga zanina mual ser ngo so kan lu chu don nia tin aruang man na chu an soya pasal tha chona vek chuan silai hi ilo kolanga kan khotlang wal pani kalau tir ma support don nia kan khomi ni lo I mu pal chuan I lo kap top don nia tin sangula chu an cha mol mola ti chuan an kholam pan tur chuan akal ta ngala an kho pasal tha chonan akal san nu chuan sangula chuan an mi man te chu anen le zau thina an ni la chu pasal tha chonan asoi sakna sat em awangin an chaw hle mai khuwa awar fel nu thleng po chuan an lamu thlu bor maya sangula chuan mau thei te siamin korte tui chu azuk choya an mi man te chu kai harin tui sik an tula an lo har nu chuan hril thanga chuan tlangwal in hlo tling chuang lawang aron tia ma se sangula chuan chu zong hunin la hrilang chu thei top kan chhuah dawn alawm alo ti sam eta chuti lai mek chuan an chhak lama chuan tong thawm alo ria sangula chuan silai chu vatin nimbuk kara chuan an biru ngala an lampana local te lo thlen hun chu alo chang taran mai le thawm chu lo nai zela nakin dewa chuan an khotlang wal pahnih an lo lang lol mai sangula ro haom na ngaya la om rangin an khotlang wal te alo thlir renga an khotlang wal pahnih in hril thanga le a thian pa
phur lom sa om an han mu chuan nui chung hian hei hril thanga per pur hi kan pasal tha chona chuan asik hlakani don hi mo ngula po chu khoya nge kalbo dai ni an tinang nanga an soilai mek chuan ngula chu a bi ruk na tanga lo chuakin othen khar pa hian in lo thlen vat kalo ring lo dewalom aron tilang langa langwal pakhat chuan ngula karinai dein hi lo huai sen mai hei ituk chuan tur po kanon pai che hi alo ti vata ti chuan an thian dang te nga pa chuan an lo ti mala zong in kholama ve thung chuan an lal thu pek angin chung ko then khat chu an khothar tu lama chuan anin suan chuak tan don meka an bule baltero tlangwal ten an la thir sak don ani khothar lama kai masa tu chuan lal chuan chung khosom lai mai chu atlangwal te ven himne nuaya akal chu tirta zong in kholal van puilalan abei sei ai dei main mi puite chuan khothar khai chu an lo chak khialo nia sheom ti mel pu tu ma reng anom lo an bung ruatele an ran vul tenen chuan anin phurbor lui mai ni a khomi puite kalliam tur chu lal chuan kot chu thlengin au pa ho tenen an vatha an kalliam nu chuan lal chuan tuna chuan kan thil tum a hlo tling don ta hei ba khi chu kadam chung chuan kain son to lawang tlang san kai reng zong kanin to e mai a han tia upa kal khama chuan lalpa khoro pui takani don nia mitam takta na himna kul pui halani don ani aron ti velea van pui lal chuan ni e kan khuwa chuan eng nam po zalen takin an khosa turani an tile sapa zong in atanga tui viral han kai hun hi kum sang khazak wale samruk vel ani ome lung thulian khodaya chuan khomi puite hriat lovin tlangwal somnga lai mai chu ngun nuaya han thu thap mai heng tlangwal tei pasal tha chon hoi tlura mirin deuh ten ni hloma atam zok chuan an kal khom chan pon selem lo ma se an pasal tha chonan titura ati chu an hial don lawani tia chiang reng mai khodai ram ngonoi chuan thom dim takle fim khu tak mai nan oma anom naram ngo hi cha thata wangin olsam taka mu mai thei an ni lawani tlai lam be liang mun hun om vel thlenga ti tur po selem lawa an lo thut khomwan nu chuan an pasal tha chon hoi tlura chu silai le fei kengin alo thleng ve chi maya then khat chuan an kal khom chan chu an lo in zot ve sek mai pasal tha chon ala chuan ngai sak lem hlei lo hian an mi man te pani om na lam chu apan ding ngala awa thlen phei chuan an mi man zinga an khotlang wal sil thanga chu an chhir thu mok ok mai midang ho chu an ngoi thap maya an pasal tha chu an en thap hloma chuta pasal tha chona chuan hei kan tlangwal sil thanga le athurwal puite hian kan lal kam lawa chumanin mual ser ngo chunga puk pakhata anda ani oma chung an thil ti chu ka hriat chhuah an lo wangin ni zana ka sa chang hong min lo lam bun zui le ngal bok nen a them tlo zara keipo nung damin min la humai mai ni hi sangula om lo phei sela chu min hup bar thayang chu a han tia pasal thra chona bok chuan voina ka kau khom na chan cheu chu hei hiani kan lal kam lawa chu heng mitenam ho hian mual ser ngoya thi si lo dam si lawin an seng renga zanina hian puk chu valu chuakin kan lal chu kan vachan chuak don ani ma se he kan thil ti tum hi khomi poi tu main selo sela ka tia wangin kamirin deuh ho ka kau khom chewani mual ser ngo halut ngam lo in omani chuan in ho ngal thayang a han tita tlangwal ho chu an ngoi thap mai mual ser ngoa
zan thim hnuai lu chu an chak hlom lo viau ni hian a langa pasal tha chona chuan ole ka sayang khan tuma karuala local ve tur hian ka phut lui lo chewa intel lo poin kan lal chan chuak tur chuan ka kal tho don ani an tilea ngot nuai chu are thap mai chuta tlangwal pakhat chuan mual ser ngo kal chu ka lau ho lawa kan lalpo chan chuak ngei la ka duani ma seng tin nge aladam nge ani ti kan hriat thayang tin aron zot lea chu vele pasal tha chona chuan hril thanga chu an hnek bulopa soiro le hin ruwa man na ten om takte kha han soida che ati changfal mai hril thanga chuan khur beu chung hian kan lal kam lawa chu aladam nge yalom khongain minzu sham rau kan sadot lian kung ruwa man na vekani ani kha afarnu kan lalin atha sakawangin phuba lakdan hangai tu charani aron tita tlangwal pakhat chuan ani chuan kan sadot po chu hanman nga lo loila ama wangan lom ni mual ser ngo po kan nei pha kal thiang lawa apung ringot le ngala aduang thala chet adu wangani chia hi i han thatlo long u antipang pang mai ma se pasal tha chana chuan ani zong thlamuang takin lawom ro se kan lal him taka kan chan chu huna atana hremna chu kan peang atita ti chuan mual ser ngo han lu dan tur velte soi hawin khothim man ngak ta zan rei hun vela chuan lungthulian tlangwal somnga rual zet mai ta chu mual ser ngolam pan chuan han kalta tham maya tu main mei cher an silawa an mi man te pani chu an ka puanin no sakin an hruai tel veya mual ser ngo han valu ma hret chuan pasal tha chona chuan anau te chu an tidinga an hnena chuan tuna chuan tuma tlan chiat lo tur eng thil po mula huai sen takin beyang cheu ka soita gang khan mual ser ngowa lungpui pathum kara son puk chu oma puk so athuk lo nain a zau viau mai le ngala kan mi tha tak te kan da khoma china khan kalut le ta lo reng mai kan hual vek nuwa thom kan ngai changri photanga khowa rualin kan lu chil don ani tin an hril loma ti chuan mual ser ngo lampan chuan an kal le ta ngala mual ser ngowa lungpui lian tak pathum in tung ruau mai chu lungthulian tlangwal ho chuan an hual tanta khi athover vera lungpui sirvel thisen thang rim manam huam mai ruang cheu rim manam huam mai boka an kal chan le an ti tur hre chiang viau lo se zong lungthulian tlangwal tam tak chu lawin an kir le hlom mai om mange ngot nuai chu thim cha hle ma sela lungpui chu ngoin a khu velo wangin thlaeng chuan a chun var vau mai le ngala tuma reng chuan engma soilawin an mazon chu uluk takin nanen renga pasal tha chona chuan anau te chu dingri tur le lungpui kara lu na khan pathumom chu vilngun turin andur sar loma andu thu sa manga tran mun an kho to meu chuan khovar hun an ngak ta mei cher chit arem lo wangin khovar ma bei chu pasal tha chona chuan adu lawa puk chunga an lal nun na thlengin ator thei wangin zan thim hnuaya pukalu top chu arem lawani chutia lungpui sir vela ram ngon hnuaya an biruk thup lai chuan voile khata puk chunga tang chuan na tuar tre thom malo ri chuak ta phut mai awrola tang chuan mei chiani tia hriat thei mai le ngala lungthulian tlangwal te chuan puk lam chu an silai chuan an tin far mai thom la chu aring dewa
nge a soila chu a hriat thei der si lo pasal tha chona chuan a kianga om ve rangul hnen a chuan fim khur takin kan tlangwal te kha chet thori lo tu le lau lo turin han hril phot mai te tin an va besar sara rangul a chuan nialem lovin tlangwal dang ho te om na lai chu an fangkual zara thom po chu a zuai ve tiala a topa chuan a tham ral ve tamaya eng thil ma a thlen lem lo wang chuan tlangwal te chu an tho huai mai an rin lo le an be sei le deuh mai in mual ser ngan hnuaiah chuan zan khotai rek thlengim mimpia lin an oma an mani ron ti buai reng an om lo a re hian a re tlok mai ani hun chu aliam ve hret zela coffee cha ma hret chuan puk chung lama tang chuan khu khak le o thian khar thom alo ri chuak ta lung thulian tlangwal te chuan an silai te an lek ko le far to mai ma se thom chu are zui vele ngal mai boka reivak lawa chuan chung lama tang chuan mi pahnih an ron zui chuak lol maya lungpui sir vela chuan zun ram thiarin an ding ta lung thulian tlangwal te chuan chu mi te pahnih chu tu te nge an ni a hre ho lo mai pakhat zawk chuan puk thim tak hnuai om reng zong a hne om ta hle mai kan lian kunga hian engtika nge mon lal bor chhor zet so ti hluma tum ni helai vela lo kal te ti thai reng poi kaning to ni ham bai chung chuan a han tia pakhat zawk chuan keipo ka hne to tak zetani kho chung lama kal tura kan ti hril thanga te thian dun la hi an nula rim man tuile lutup nge mani min ron thla khar ta nge mai a han tia pakhat chuan a enga po chuni sela I han thokhumong ri te ang pon lambo ruak tha hi han hi photila ti pain thut mun arem sawa an ma ni en thatu an om ti hreak lo le thamuang takin an ti siam mai le ngala lung thulian khotlang walo chuan chumi te pahni ti chu an ngai thlarenga an soi mang chuan an ma ni pahni le nula pakhat chia pu ga chuan an om tian hre thei ta pasal thra chona chuan abul nai dewa om tlangwal te chu puk lu na pathum zinga pahni pu ka om te ron chu an lam lo zok ve a chuan lut turin an ti ta ti chuan lung thulian tlangwal te chuan pu ka lo om ve te chu alu khan dang atang chuan an hual ta khua avar fel der to mai pu ka tanga lo chuak tlangwal pahni te po kha anom nanga ya an la om reng maya tui taka an ti siam lai chuan pasal thra chona chuan lungpui chhak lama thingzung phen kar atanga lo pen chuak pa hian e heu kha engen ti helai mun hi a him lo ania kan khua po hian kum tam takata to khan lo thiang lawa kan puang nge sin aron tia an be sei lo tak maya mishing mel an han mu tak thuta chuan tlangwal lawom te chu an ham hai ta hle mai sei tur pon selawani tlangwal chona vek chuan mikhual tlangwal in niang mo helai hmuna hian enge in ti le hei hi han en kual velula mithi te tan chawaruat ani don hi mo a han ti le a tlangwal pahnih te chuan an mani ron betu chu pakhat chawani wang chuan an lo lau bik lem lo ni om takani pakhat zawk chuan din marpa hian mikhual kan ni e kan ramwa kholam kan han thu khomuang lokani mihring ru rote alo om nuai sia belchian kan chak dewani mai alo ti vara chona chuan in huai sen hle mai tuna chuan man mo takin helai mun hi chua san rang ro a him lawania an tilea tlangwal pakhat chuan a him lo ne em po ka hrelawe kan han chole le kange kanip te pui te po lungpui kara son kan lada kan vala lokanga
kan hor wal don nia ti pa chuan lungpui kar lama lu mai chu an han tuma chu vele pasal tra chona chuan kalau kal venge khan danga kan chuak don nia an tia tlangwal pakhat chuan ainga min zui chi tum tral mai ni i kalna tura chuan kalla keini po kan kalna tur lama kan kal mai don alom i hlawem mi aron ti ta piep piep mai ma se chona chuan nui sang chung hian hor walila katimai ania indu lo poin na poilawe keipo lungpui kar atang hian kan kal tlang venge ti pa chuan lungpui kara chuan lu ve mai chu han tuma chu vele tlangwal pani te chuan an ron zuan tangala pasal tra chona chu an bo thataruau mai lungpui kianga chuan anin chaita thial mai le anin elvel ngang thina a bei te chu arin ayan lo chak ve wang chuan pasal tra chona po a che lei thei bi khau lo mai le a rei deuh hlek nuwa phei chuan mi pakhat tha le mi pahnih tha chu in thlawin a in thlau na alang don ti tatlat mai le chuti lai tak chuan sangula kha ram hnu atangin lo tlan chuak zokin tlangwal pahnih an pasal tra lo buan mek tu te zinga pakhat chu a kereka an la loka a hnuk ta shroi mai a hnu pala chu tre thot thaya pasal tra chona po chuan a buaina pakhat a kian taka chuan a tumpui pa chu al sam tak mai hian anel nang ta rangula chuan tlangwal pakhat chu an hnu kwal ve hroya pasal tra chona kiang lama chuan hnu phei pa chuan ka pachon i ha mele mai kalau pui tamai cheni kha an tia pasal tra chona chuan thi fe mai lo mel chung hian pui ka ngai lo ka hneang ka timol molani lomi khatiang tlangwal satia pahni lek ne lo rual ka ni lo hi alo ti luk mai rangula la chuan pui ngai tialang rengalom baka chul lo tha sen vakha a chul lo ema kan ti mai alo ti ve a pasal tra chona chuan a chong la hi chong thei phian le nga la nia karinai dei nan lo feya ka ha ve ngang mai an ti le a tlangwal dang te po chu an bi rup na tangin an lo chuak vek to mai chuta pasal tra chona chuan buk chunga kan va in kan lut lawang keile rangula baka tlangwal dang pakhat kan lutanga kan mi man sil thanga khan min suai don ani ama thurual puite angin min soyanga buk chung lama engemo omni kan zuk chian photangai ni voi khata kan lu huk chuan kan lal nun nein ator pha tei tlatani tin arem ruat na chu an sai zunga ti chuan pasal tra chona le rangula baka tlangwal dang pakhat chuan sil thanga chu hruain puklam chu an panta midang ho hero pon lama an thom ngai thla in an lo la thu thunga rangula te po puk chunga chuan mei cher pakhat kengin an lut chanta an mi man an khotlangwal sil thanga chu ma an suai tira puk chung an han lu chuan arim chele mai abang vela ta chuan bak an lawin khai fur loma kil tin deuh thawa chuan mihring ru ro awm khom rum mai puka chuan an lut zela puk zau lai an va thlen chuan mei alo dewa va meieng kianga chuan mei che pakhat bor chhor zet mai le bal tak mai hi alo thukuk maya chutia mel danglam an mu taka chuan mei chia chu min tran puiru tin rak ta chiam mai le pasal tra chona chuan rangula hena chuan so chu i chan pual lo va puite ati tamai rangula lain hil ngam bi khek su phur lo fashan chuan mei chia chu avapan naya chuti lai mek chuan pasal tra chona chuan puk kil khatapa pakhat mel chi bai om tak mai saruak ngal ngata phuar lom rengom chu avamuta an khotlang wal sil thanga hena chuan so tunge ni le tinan zota sil thanga chuan a khur deuh dar chung hian
kan lal kam lawani so aron ti chuak ta pasal tha chona chuan an lal lom na lam chu avapan ngal fata avat thlen phei chuan arap thak atilutuk chu a chek tlak tlak mai an tlang wal hruai ve pakhat nena chuan hei kan mi te nom hril thanga hi pawna khan lo han chhuah puila hindu dan khan lo han ti teu tlangwal thenkhat aron ti lut bokang cheu a han tia chu vele hril thanga chuan kanun na em chumin lak sak su chao chuau hian aron tia ama chel tu tlangwal la chuan ngai sak lo mel fe mai hian akai chuak bor mai an chu afel nu chuan pasal tha chona chuan an lal khongai thlak tak mai an phuar na chu an phel mola a hre chiang lo tu tan chuan tuna mu mek chu lal kam lo kha ani ti rin ngam a har savia wang alua reng sam ma chau to lawa a taksa chu vun le ru hlangang mai ni toin ti sa reng nei to lawang mai hian alanga a taksa chu mi thi to taksa angin a vot thlar mai alungero ala phudet deta ala thove hal mai boka pasal tha chanan a boi pui lai po chuan engma hreom hian alang lawani chutia an lal a boi pui mol lai chuan midang po an lo lut ve a an lal mel an han mu meu chuan thin rim takin then khat chu pon lama an tlan chuak le ngal maya abak zong chuan an lal chu an han tuam hloma puan omang ang te khuin pasal tha chona chuan apom ta an chhuah dawn chuan sangula chuan ka pachon he nu hi akal thei ho lawania tha po nei to lo aron tilang langa chona chuan akalangai hleinem iron pom chuak mai niang chu alo ti sam eta sangula chuan mei chia chuan thina pom cha kom tak chu ani lo chiang ani arim chia in awi thang ngur mai le ngala athom noin bel tela chu suk ngai lo ti hriat tak mai hian a bal ema a taksa khoilai mai po chu a khon tluk mai ni amit mengero ala fein ngula chu amel kur maya apom chu nge ngai don awang chuan ngula chuan chunula chu an pom ta puk pon lama pan puilai ta chuan nula chuan ngula chu aku tlat mai zoite hian a phun sep mai le ngala tikhan bungruk na kan lo chiar zo le ta ni